Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. A rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa khuaruahharnak cu phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh. Cun hi online Bawipa nih a kan chimter cuahmah tikah hin vei ah a rak ngai tawntu hna te a rak ka hngak tawntu hna nan cung zongah Bawipa khuaruahharnak cu phan ve ko seh timi te hi Bawipa nan duh nan dawtnak Bawipa nih zeidah a chim lai tiah nan rak i ngaih ve i zeidah Bawipa nih a chimh a cawnpiak lai i a kan chimh lai tiah a rak ngai khi a rak i hngah hlangmi kan van ti lai cu te. Bawipa bia theih duh ah a rak ngaih ngaih ngai in a rak ummi hna nan cung zongah hin Bawipa khuaruahharnak cu phan ko seh. Bawipa nih nan duhnak kha nan hlamnak kha in theihpiak hna selaw khuaruahhar in amah lei ah cun in hruai ko hna seh tim te kha van chim ta zong ka van duh. Khuaruahhar in Bawipa thluachuahnak a si ti hin ka chim tawn. Bawipa nih lam a kan onpiakmi si caah hin Bawipa nih thlahpiakmi kan theih tikah hin Bawipa nih onpiak Bawipa nih onpiak lomi nih cun an ngai kho lo i Bawipa nih a onpiak hna tikah an ngaih tikah hin Bawipa nih bia chim lengmang. Bawipa bia chimmi Bawipa nih a duhnak a chim tikah cucu Bawipa duhnak a thei i Bawipa duhnak tu ka zul ve ko lai, Bawipa duhnak tu kai thim ve ko lai tiah a timi hna caah cun zeitluk in dah thluachuah a si timi kha kan chim tawnmi kha hong si timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan. Cun nihin ni tiang hi Bawipa nih hin Lai miphun, Chin miphun hna hi kan sual kan palhnak hi hngalhter hna law ti hin a ka chimter zungzal. Nihin ah cun Lai miphun Chin miphun hna kan sual kan palhnak vialte hi nihin ah Bawipa nih hin a ka auter cuahmah. Nihin ah Bible kan pemh lo ti te hna ka chim i Bible kan pemh lo ruangah a si timi te hna hi kan chim tawn. Hihi a ngai tawnmi hna nih cu kan theih ko lai i cun biakam hlun le biakam kam thar zong hi kan van thleidang kho hna lo tiah hin kan chim lengmang fawn. Biakam hlun hi raldoh ti hna um tikah hin hihi nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih hin kan thleidang kho rih fawn lo. Cun biakam hlun i lenglei i Bawipa nih a dohtermi hna raltuk te hna kha nihin ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih hin a kan hrawhpiak dih i cu ral doh lo ding te hna kha nihin ah cun zei kan ti lai, amah Bawipa bia ngaih in, amah nawl ngaih in, a bia ngaih in cucu khuaruahhar in thluachuah hmuh ding le teinak pek ding kha a kan duhpiakmi kha a hung si. Cucu biakam hlun a kan hrawhpiakmi cu ral doh te hna kha kan hrawhpiakmi si. Mit ca mit, ha ca ha ti te hna kha Bawipa nih a kan hrawhpiakmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a kan hrawhpiakmi kan si i cucu Jesuh a zummi hna nih cun ral te hna do um ti lo. Cun ha ca ha, mit ca mit ti te hna kha um timi si lo. Cucu kan thleidang kho lo in nihin ah hin he chet kan sual cuahmah. Kan sual cuahmah. Khrihfabu nih kan sual tikah, khua le ram nih a sual tikah, cucu Bawipa rianṭuantu hna nih an sual tikah cun thil tampi Bawipa nih a tuah tikah cun a lu le taw thil hi ai let dih. Kan ton lai tiah kan ruah khawh lomi kan ton ṭheo lai tiah ruah khawhmi zong um lomi, zei bantuk hmanh kan ruah khawh lomi te hna, thil pakhat hnu pakhat a canmi te hna hi Bawipa mithmai kan kawl duh lo ruangah, Bawipa he hawikomhnak ṭha kan ngeih lo ruangah, a bia kan ngeih lo ruangah, chim dingah kan fial ah kan chim duh lo ruang hin zeihmanh kan theih khawh lo ca khan cucu nihin ah cun kan khua le kan ram kan ṭhat lo tuk ruangah khan Bawipa nih lu le taw a mer dih, a mer dih tikah hin zeihmanh kan thei kho lo i evangelist zong nih, pastor hna zong nih lam an tlau i mipi zong kha mipi cu zeihmanh thei ti lo, khua le ram uktu hna nan thei thiam ti lo. Cu tikah cun CNF CNA kan pal hna zong nan thei thiam ti lo. A ruang cu Bawipa rianṭuantu hna hmanh nih an theih ti lomi. Pastor hmanh nih lam an tlau i ha zeihmanh an theih ti lo i mipi cawnpiak cu chim ti lo anmah lila an tlau. Bawipa lam an tlau tikah cu tikah cun Bawipa duhning Khrihfabu an nung ti lo. Cu tikah Bawipa nih thil tuah hi bantukin raldohnak te hna a rak chuahmi si. Nihin ah kan u kan nau te hna, kan pa le hna zong, kan nau le hna zong, kan far le hna tiang zong khin CDF ah kan lut an ti. Meithal hriamnam zeihmanh pastor lei in cawnpiak um ti lo, pastor lei in tlau ve. Evangelist nei nih cawnpiak um ti lo, an tlau thluahmah ve. Hi bantuk thil hna hi Bawipa nawl kan ngeih lo ruang a si. Cucaah cun hi bantuk ral thawhnak kan hmanmi hi kan thawh ding si lo. Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah, Bawipa bia kan ngeih lo ruangah Khrihfabu siasal kan bia, hlawh kan hlang. Khua le ram nih Bawipa duhning a nung ti lo, ziknawh einak khat, sifak ngakṭah i hremnak an khat. Cu tikah cun Bawipa nih a duh lo ning in khua le ram zong ah kan nung i Khrihfabu zong ah kan nung in tiin i cawnpiaktu um ti lo. Cu tikah cun zeidah rak chuak ti si cun Bawipa nih lu le taw le cu tikah cun CDF an rak chuak kan nau le kan u le kan far le tete kan pa le hna zong CDF ah nan lut kan pa le tlaumi pastor hna nih hriamnam an cawk piak hna. Cu tikah cun mithahnak mah rammi te mah nawl ngeih lo ruang bakah pastor hna hruaitu hna nawl ngeih lo ruang bakah cucu kan sual kan palh ti duh bak lo nihin ah kan fale hna hriamnam an cawk piak hna. Cu tikah cun tha le zaang an pek hna. Pastor hna nih CNF CNA kan pale hna zong mipi hna zong hehchet thazaang an pek hna lih in nal profet bantuk in rian an ṭuan cang. Cucu he ṭhat le nam an i cawk piak hna. Tha le zaang an i pek cuahmah hna. Sualnak lei ah tha le zaang an i pek cuahmah hna. Cu vialte hna cu nihin ah kan fanau tete hna nih cucu he chetmi cu an thah. Kan piangthar an ti, mi thahnak an piangthar. Kha lih kan chim, hrokhrawl kan chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan siangpahrang nih a kan cawnpiak lomi pi kha biakam hlun te hna, raldoh te hna kha lenglei raldoh te hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hrawhpiak dihmi kan si. Cu vialte hna kan hrawhpiak tikah cucu raldoh um ti lonak Bawipa nih kan cawnpiak, ka bia ngai u, thluachuah nan hmu lai tiah kan ti. Nan ral kha daw hna u tiah kan ti. Thluachuah nan hmu lai, cungpian kan cawi hna lai tiah kan ti. Nawlngaihnak vialte a kan chimh. Cucu nawlngaihnak a kan chimh tik a bia ngaih ding a kan chimh tikah cun thluachuah nan hmu lai. Khual ram in pumpak in khe tampi in thluachuah nan hmu lai tiah kan ti. Nan ṭhangcho lai ee tiah kan ti bak. Asinain cucu nihin ah Bawipa rianṭuantu hna nih kan fale tete chat lih le hrokhrawl in Pathian bia hman in cawnpiak si cang. Cu vialte hna cun heh chat tiah mithah lai nawnnak ah he chat an kalpi hna. Bawipa nih duh lomi tlaupinak Bawipa lam in tlau riangmang in anmah zong tlau riangmang in mipi he chat tiah an i forh cuahmah mi hna hi Bawipa nih fialmi si lo timi hi kan theih khawhnak ding ca te khan te tlawmpal in biakam hlun hin nan lak ve lai ca khan kan pa le CNF CNA hna zong nih kan nau le tete hna zong nih nan i lak sual ve lai ca khan hi vialte hi kan rak chim tawnmi sinain nan ngaih lai lo ca khan atu hi tlawmpal in a hram thoknak hin van chim ta hi ka van duh ṭhan. A ruang cu nan rak ngai kho lem lai lo i a ngaimi zong nan um lai i a ngai lomi zong nan um lai i a zum lomi zong nan um lai i a zummi zong nan um lai. Cucaah cun CNF CNA kan pale hna zong rak ka ngaih piak ve u. Mah cun CDF a lutmi hna kan fanau le vialte hna zong rak ka ngaih piak u. Khua le ram a uktu hna hruaitu tiang rak ka ngaih piak u. Cun evangelist pastor hna zong nih rak ka ngaih piak u. Mipi zong nih rak ka ngaih piak u tiah kan sawm hna. Bawipa Jesuh bia tu hi nihin hi ka chim lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nan zumh ko si ahcun nan bawi le nan siangpahrang nan i ser cio ko si ahcun rak ngai u tiah ka van i sawm hna. Cucu ṭha tein rak ngaih piak law hi ral doh hi hi dothlennak kan tuah nan timi hi Bawipa Jesuh kan siangpahrang nih fialmi nan si lo timi te hi theihter kan duh hna. Bawipa Jesuh bia a bia kan luh hlan ah van i cah ta hna van duh. Bawipa nih fialmi si lo timi te hi rak ka theihpiak u. Hi an fialtu hna le tha le zaang an petu hna hi lih a chimmi thlarau pastor evangelist hruaitu hna an si timi te hi theihter kan duh hna. CNF CNA kan pale hna CDF kan unau hna ṭha tein rak ka ngaihpiak u. Lih a chimmi thlarau an si timi te hi theihter kan duh ṭhan hna. Cucu Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi he khan kalh riangmang tlau riangmang i an i chimhmi hna kha a hung si timi te hi van i theihter hna ka van duh. Bawipa nih dothlennak hi a kan tuahpiak tiah hin nan i ruahmi hi lih a si timi te zong hi van i theihter hna ka van duh. Kan nau le hna zong kan pa le hna zong ṭha tein rak ruat u. Dothlennak timi hi nihin ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi bawi le siangpahrang ai sermi kan si ko si ahcun dothlennak hi tuah u tiah kan ti lo. Meithal in nan i kap lai, nan i ṭhuat thluahmah lai i ai teimi paoh nih nan lak lai, nan ṭhawng lai, thluachuah nan hmu lai tiah a kan cawnpiak fawn lo. Hihi cucaah cun nan theih khawh lomi pakhat cu nawl kan ngai lo. Khua chungah siseh, khua le ram uktu lei in siseh, mipi lei in siseh, Khrihfabu Bawipa rianṭuantu pastor hruaitu hna mipi hna si hna seh kan nunning a hmaan lo Bawipa bia lo ning kan nung timi tu hi theih nan duh lo ruang han si ko. Cucaah cun Bawipa nih a kan duhpiakmi cu ka nawl ngai u, ka bia ngai u law nan caah nan ka halmi hi kan pek ko hna la ti. Nan ka halmi hi kan pek hna lai ti. Cucu amah nawl ngeih si ahcun nan ka halmi hi kan pek bak hna lai, ka pa nih an pek bak hna lai ti. Cucaah cun nihin ah CNF CNA kan pale hna zong nih hlan ahcun ral dong an i tim lo. Cabuai cung baruah te bak in an rak i tim. Cucaah cun nihin ah hin nawl kan ngai lo timi te hi CNF CNA kan pale hna zong CDF ral a doh cuahmah mi hna kan fale kan fanau hna zong rak ka ngaihpiak hmanh u. Khrihfabu le khua le ram ah hin Bawipa duh lo ning lawng tein kan nun ruang ah hin hi thil a lu le taw ai lihnak a si timi te hi theihter le chimh ṭhan kan duh hna. Cucaah cun lih an chim, pastor hna nih lih an chim. Bawipa bia he ai ralchanmi Bawipa bia an pial riangmang i an i cawnpiak hna. Cucaah cun nan thihnak ding ah hin kha nan nunnak ding ah an kirpitu hna le an chimtu hna evangelist zong an um lo i pastor hna zong an um lo. Cucaah cun ṭha tein nan hna rak tung u. Nihin ral a doh cuahmah mi hna, dothlennak ka tuah a timi hna, Bawipa nih a kan tuahpiak a timi vialte hna ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u. Bawipa nih Bawipa nih a ka chimtermi te biafang rak ngai hmanh u. Hi zawn te ah hin zei kan ti lai? Bawipa nih dothlennak hi va tuah u a kan ti lo cu. Ka nawl ngai u law, ka bia ngai u law, khua le ram ah hin keimah duhning tein nung u tiah kan ti cu. Cucu i cawnpiak u tiah kan ti i nihin ah an i cawnpiak hna lo caah nawl kan ngeih lo ruangah Bawipa duhning kan nung lo. Khrihfabu rak ngai hmanh u, rak zoh hmanh u, Bible rak zoh u law nan theih ko la cu. Profet hna nih Bawipa profet hna nih Israel mi hna an sualnak vialte Bawipa duh lo ning an nun tikah cucu Bawipa nih a profet thlahpiakmi hna kha va rel hmanh u, va rel law nihin ah kan chimhmi hna hi aw nangmah hi dawtu na si tiah nan ka ti ko la. Nangmah hi dawtu na si ee nan ka ti ko lai. Lih kan chim hna lo timi zong hin nan theih ko la. Cucu nihin ah evangelist hna pastor hna nih a rak kan daw lo hi ta timi hi nihin ah CNF CNA kan pal hna zong nan theih lai i CDF a tuahmi hna nihin ah ral doh cuahmah mi hna nan zumh ning an i hlenmi hna le nan zumh ning a hmaan lo vialte kha nihin ah dawtu pa rak um ko hi ta timi nan theih khawh lai, nan theih khawh lai. Khua le ram va zoh hmanh u, profet Bawipa nih a thlahpiakmi hna khi va ngai u law va rel hmanh u, nan theih bak la, nan theih bak. Thiang Thlarau bawmh va hal hmanh u. Thiang Thlarau bawmh va hal hmanh u, va rel hmanh u, va ṭhet hmanh u. Thiang Thlarau bawmh hal u law mah cun va rel u, va ngai hmanh u, va ngai u law nihin ah kan khua le kan ram va zoh hmanh u, an nunning khi hruaitu hna nih an rak nunning le mipi nih an nunning khi mah cun Bawipa rianṭuantu hna Khrihfabu i hruaitu pastor hna le mipi an cawlcangh ning le an nun ning khi va zoh law cuai va thlai cuai va thlai va zoh hmanh Thiang Thlarau bawmh va hal hmanh. Cu tikah cun aw profet hna nih an rak chimmi biakam hlun tiang biakam thar biakam hlun tiang an rak chimmi hi kan cungah pei a tlin hi kan rak tuah ve ko hi ta timi hi Thiang Thlarau nih an cawnpiak hrim hna la. Cucu va zoh u, cuai va thlai u, va tot thlat u, Bawipa bia hi va zoh u, cuai va thlai u, kan nunning khi va zoh hna, pastor hna nunning khi va zoh hmanh. Cucun nangmah hi dawtu na si tiah nan ka ti lo ahcun a mak la. Ma cucu te nan sining te hi kei cu kan chimh hna cu nihin ah thihnak lampi nan zulh cuahmah ko cu. Cucaah cun dawhaw nunnak lam ah kirpitu dingah khan Bawipa nih a ka thlah i nan sining te bak hi kan chimh hna. Zei bantuk in nan hei ruah lai ding khi ka ruat lo. Cucaah cun nan sining te kha kan chimh lengmang hna. Kha ca khan nihin ah cun Khrihfabu nih an i thawh i kannih cu thlarau tlaumi rian a tlaitu a ṭuantu kan sin ti cu mu an tlau tuk cang cu anmah khi an tlau tuk cang tlaih an hau tu hi. Bawipa kan hal cuahmah. Bawipa nih caan za ti lai i tlaih thluahmah an hau, tlaih thluahmah an hau. Fak tuk in an tlau timi te hi kha rak thei u timi te kha van a chimh ta hna kha van duh. Kan hnu zarh kong te kha Johan thawngṭha a ngan pariat chung te kha tlawmpal ka rak chim. Tlawmpal ka rak chim i hi zawn te hi tlawmpal ting ka van peh bang ta lai. A ruang cu kan theih khawhnak nih kan nunnak le kan thihnak ding bak dirhmun bak ah kan phan cang tu hi. Bawipa Jesuh nih a chimmi bia te hi a sining te nan sining tein te nan hna tung law na a sining te kan chimh hna lai, nan sining te ka chimh lai i cucun ka van chim lai i mah cucun dawtu pa nih a chim cang hi ta timi nan theih lai i cucu nan theih tikah cun zeidah nan tuah lai timi nan theih khawh la cu. Cucaah cun Johan thawngṭha a ngan pariat chungah khan ka rak chim pah cang i tlawmpal in nan van theih khawhnak ding khan ka van rel lai te, ka van rel lai. Tuten zong hi tawi nawn tein kan van kal lai ka ti i asinain cucu khi sau deuh kan van chim zong khan ngaih khawh te kha a hram thok in a donghnak tiang ngaih khawh te kha van i zuam law a hram thok i a donghnak tiang ngaihnak te na khan a biapi tuk, a biapi tuk. Cucaah cun cute cu a hramthawk a donghnak ngeih te zong kha rak i hnek ve ko law hneknak te zong hin Bawipa zaangfahnak a ra ve tim te zong kha van i theihter hna ka van duh. Johan thawngṭha a ngan pariat, a ngan pariat a hme 39 in 47 chung te kha tlawmpal tete in rianrang tein kan van chim lai. Makha chung paoh kha a si ko lai i a tawinak chim ka van duhmi, theihter ka van duhmi hna nan van i hngalh khawhnak ding te khan makhat te kha van si ko lai ca khan te a timi cu kan pa cu ti Abraham kha pei a si cu an ti kha mu. Abraham kha pei si cu ti an ti. Jesuh nih a leh hna i a timi hna cu Jesuh nih cun ti Abraham tefa kha nan si taktak ahcun ti amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu tiah an leh ve, a leh ve hna. Bawipa Jesuh nih a leh hna. Cun an i thawh ṭhan i Pathian lawng pei kan pa cu a si ko cu, lakfa kan si ṭung lo, a fa tak pei kan si cu tiah an leh kha an ti ṭhan. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ti Pathian fa pei kan si cu, a zumtu kan si, zumtu kan si, Khrihfa kan si tiah an i ti ve, an i ti ve cu kha an i ti ve. Cun Jesuh nih a leh ṭhanmi hna, Jesuh nih a timi hna cu Pathian kha nan pa rak si tak sehlaw cu ti nan ka dawt ko hnga ti a ti ve cu kha. Tuah hmanh u mu, Pathian kha an pa rak si tak sehlaw nan ka dawt ko hnga ti cu van i ruah ve ko hmanh u. Nihin ah, nihin ah hin nan pa taktak te, nan pa taktak kan Pathian hi nan pa taktak rak si selaw nihin ah dawtu nan ka ti ve la, nan ka dawt ve hrim la. Zei ruang ti si cun kan sining fiang te a kan chimtu pa na si, a kan dawtu na si tiah nan ka ti ve lai. Kei cu a ti, Pathian sinin a rami ka si i ti atu hika ka phan ti, keimah duh in a rami ka si lo tiah ti. Nihin ah ruat hmanh u, hi tuk i holh le biachim holh vel a lu tawng hmanh a chim zia thiam lomi hi keimah duh in ka ra lo cu. Nan van theih khawhnak ding te khan mu Bawipa nih thlahmi kan si cu kha. Amah nih a ka thlahmi ka si ti cu kha Bawipa nih a ka thlahmi kha ka si ee. Zeicahdah ka chimmi hi nan hngalh khawh lo tiah ti hna. Ka bia kha nan theih khawh lo caah a si tiah ti hna. Zoh hmanh u, nihin ah kan chimh cuahmah ning ka bia kha nan theih khawh ve lo caah si ko cu. Nannih cu a ti hna kha ruat hmanh u mu. Mah kha nan atu ka van chim lai dingmi ka van rel hna lai dingmi hna kha nan van theih khawhnak ding tiang khan mu. Nannih cu a ti rih hna cu kha Bawipa Jesuh nih nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si tiah a ti. Kha tuah hmanh u, nan sining te ka chim lai hi mu. Dawtu pa nih nan sining a chim lai. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Anih cu malih chim a si i lih vialte pa a si a ti. Kha tuah hmanh u mu. Amah cu malih chim si lih vialte pa si e tiah ti cu kha nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si e tiah ti cu tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha si tiah ti bak cu kha tuah hmanh u mu kha nan tuahmi kha ruat hmanh u nihin nan tuahmi hi ka van relmi kha lihchim pa cu lainawngmi pa si e tiah ti cu kha tuah hmanh u kha cun Zoh hmanh u, lih vialte pa si ti cu mu. Kei cu a ti. Kha, kei cu, kei cu, kei cu biatak kha ka chim, cucaah cun nan ka zumh lonak cu a si, tiah a ti hna. Tuah hmanh u. Ruat hmanh u mu. Kei cu biatak kha ka chim cu, biatak kan sining kha kan chimh hna caah hin nan ka zum duh lo. Hi tluk in biatak kan sining te bak fiang hlang te bak in cucu nan si hi tiah an langhter duh lomi an langhter ngam lomi pawl kha dawtnak lungthin taktak he kha a si hi zo na ka zumh lo si ahcun biaruahnak si selaw coca kha a si ahcun zoh tuah a hmaan ma hmaan hlah tiah fiang tein kan chimh hna cu Bawipa duhnak lam nan zul lo timi kan i hngalh khawhnak ding ah hin fiang tein na tuahmi hi a hmaan ṭung lo, na zulhmi hmaan ṭung lo tiah kan chimhmi hna hi dawtnak si cu. Kha cucaah nihin ah aho nih dah na cawnpiak hna? Kha mi hi nge atu ah ka van relmi Johan thawngṭha ngan pariat hna hi ho nih dah nan tuahmi hi lainawng pa nan i ser riangmang nan pa cu nan pa duhnak nan tuah ti cu mu lainawng pa si malih chim si tiah ti cu mu cu bang te hna cu nihin ah nan tuah cuahmah i a pa nan na sermi hna kha nihin ah na chimh ṭung hna lo a si lo maw an i chimh ṭung hna lo kei nih cun nan tuahmi hi nan pa duhnak si tiah fiang tein Lai miphun Chin miphun hna evangelist pastor mipi hruaitu hna CNF CNA kan pale hna tiah ṭha tein kan chimh hna dawtu pa nih Ha, cucu nan van theih. Cucaah cun pei zei ruang ah dah ti ka pa nih a ka thlah ti ka pa nih a ka thlah ti cucaah cun dawh kei zong nih Bawipa nih a ka thlah tiah kan ti hna cu nihin ah evangelist pastor Khrihfabu hruaitu hna CNF CNA kan pale hna CDF hna tiah zeitik ah dah ka chim bal ka chim bal lo cucaah cun zohhmanh kan chim hna lai Cucaah cun nan van ka theihpiak khawh ve nak ding ah mu ka van chimhpiak vai ah van ka ngaihpiak hmanh u. Siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a hme pakul ah timi cu Ahab nih Elijah cu ti na ka hmuh cang mu maw ka ralpa tiah a ti kha tuak hmanh u. Ahab nih Elijah cu a va hmuh tikah a hmuh tikah na ka hmuh cang ti maw ka ralpa tiah ti cu mu kha maw ka ralpa tiah ti cun Elijah nih a leh i zeiti cun anih nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah khan ti nangmah le nangmah cu naa zuar cang caah kan hmuh cang a ti bak kha ti awk nan um maw Nangmah le nangmah nai zuar cang caah Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuahnak khan nangmah le nangmah nai zuar cang caah hin kan hmuh cang tiah ti cu. Nihin ah Bawipa rianṭuantu hna a bik in mu khua le ram hruaitu hna van kal tak rih usih. Bawipa rianṭuantu hna timi hna nih dawkaw nanmah le nanmah Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuahnak khan a zuar bak in nan zuar. A zuar bak in nan zuar cang caah khan kan hmuh ve hna nak cu nihin ah hin Elijah nih Ahab a timi cu thil ṭhalo tuah awk ah nai zuar cang caah pei kan hmuh cang cu tiah a ti. Cu bantuk nihin ah evangelist pastor hna, hruaitu Khrihfabu hna, khual ram nih Bawipa duhnak, kan pa duhnak, kan pa kha i ser loin kan pa duhnak lam kha zul loin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti bantuk nan pa duhnak nan tuah, nan pa cu khuaci pa kha si e tiah a ti bantuk in pa ah khuaci pa khan nan ser i a duhmi lam kha nan zulh cuahmah i lai nawnnak ah khan heh nan zuar cuahmah, rian nan ṭuan cuahmah caah khan dawkaw Elijah nih a chim bantukin kan hmuh ve cang hna cu. Bawipa nih Elijah kha a thlah cu, kei zong cu Bawipa nih a thlah cu. Cucu nan lung a fiam cang lai timi te kha kha lainawng pa pa an ser timi kha kan rak chimmi kha si. Cu te cu nan van tlaih chih lai i nan van theih chih lai i atu cu zeidah kan van chim lai ti si ahcun Matthai thawngṭha a ngan pasarih chung kha vei ah kan van kal ṭhan hna lai. Kha cucu ṭha tein nan sining te bak ka chim lai mu, nan sining te ka chim lai caah khan ṭha tein ka ngaih piak u, ṭha tein rak ka ngaih piak u, nan hna te rak ka tun piak ve u law timi te kha nihin ah bik ah evangel pastor hna nih rak ngai hna selaw, CNF CNA kan pale hna zong nih rak ngai hna selaw timi te kha nihin ah CDF a tuahmi hna kan fanau te hna zong nih khan rak ngai hna selaw timi te kha saduhthah si i cucu kan ngeih khawh hna nak ding hin kan khua le kan ram, ram chung ram leng nih kan ngeih khawh nak ding hin Bawipa dawtmi fale hna rian kan nei cio timi te zong hi philh hna hlah si timi te kha van i theihter hna zong kha ka van duh. Matthai thawngṭha ngan pasarih a hme 13 chung te kha kan van ot hmasa lai. Cucu kha ṭha tein van ka ruat law kutka bi chung ah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zul timi te kha fiang tein kan chimh hna lai. Lai miphun, Chin miphun hna fiang tein kan chimh hna lai. Dawtu pa nih hin fiang tein kan chimh hna lai. Nihin ah hin nan pastor hna le nan evangelist hna nih hin nan prophet, nal prophet hna nih cun an chim hna la lo caah Bawipa nih dawtu an thlah piak hna i nan sining te chimh, theihter, hngalhter i zeidah nan tuah lai timi kirter kha Bawipa nan duh hna. Bawipa nih an auh hna, Bawipa nih an auh hna kha, Bawipa nih an auh hna. Cucaah cun fiang tein rak ngai u, nan sining te ka chim lai. Hell ah a kalmi lam hi ti nan zulhmi cu a si. Ka Lai miphun, Chin miphun hna, nihin ah nan tuah cuahmah mi le nan zulh cuahmah mi hi hell ah a kalmi lam cu si e timi te hi theih kan duh ter hna. Nan sining mu, hell ah a kalmi lam hi nan zulhmi cu a si. Hell lam cu ti a kau i a fawi timi cu kha fiang tein rak ngai mu. Hell lam cu a kau i a fawi timi cu Bawipa, Bawipa, Bawipa kong kha a phunphun an chim cio lai, an chim lai. Kha Bawipa duhnak cu te Bawipa duhnak an tuah lai lo, Bawipa duh lomi an tuah hna lai tinak a si ko cu. Cucu tuah hmanh u law Bawipa, Bawipa an ti lai te. Hell a kalmi lam cu a kau i a fawi timi cu Bawipa, Bawipa an ti lai. Bawipa ṭha a phunphun in Bawipa kong an chim dih lai, an i cawnpiak lai, an i chim lai, an i lak cio lai, an i siter dih cio lai. Natein Bawipa duhmi an tuah la lo cu. Bawipa duhnak lam kha an zul la lo cu. Cucaah cun Bawipa duh lomi kha an tuah lai. Cucu a fawi tiah timi cucu hell a kalmi lam cu a fawi, a kau i minung tampi hna an lut kho tiah timi cu mak kha cu ka tuak manu an zul tiah ti cu mu kha. Cucu zawn te cu a fawi i mi tampi nih an zul tiah timi kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna Cucu nan zulh cuahmah mi si cu. Nan zulh cuahmah mi a kau i a fawi Bawipa a ṭha tiah Bawipa nih fial lomi atu nai ah nan pa duhnak kha nan tuah tiah cucu Johan thawngṭha ka van chimmi kha nan tlaih chih lai, nan fonh chih lai. Cucaah cun nan pa duhnak nan tuah tikah cun Bawipa Bawipa ṭha nan ti ko lo maw? Nan chim nan cawnpiak evangelist nan au pakhat le pakhat Khrihfabu ah nan chim nan cawnpiak si ko lo mei? Bawipa kong a phunphun nan chim dih si ko lo mei? Nan tuahmi le nan zulhmi cu nan pa duhnak si cu. Nan pa duhnak si kha. Cucaah cun pei Bawipa Bawipa ti pa duh ning paoh i ṭhut le dir i cu bantuk i khua sami hna kha a fawi kutka a kaumi cu si. Cucu nihin ah thawngṭha chim ahcun cucu nihin ah atu bak si cu. Atu no Norway holh cun no bak si cang. Now kha atu bak si. Atu bak an Lai miphun Chin miphun hna cungah atu bak hi si cu. Hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mitung minung tampi nih an zulh timi nihin ah kha nan sining te Lai miphun Chin miphun hna cungah nan zulh cuahmah mi nan tuah cuahmah mi cu hell ah a kalmi lam pei nan zulh cuahmah hi. Cucu aho nih dah an chimh hna? Kha dawtu pa nih an chimh hna hi. Bawipa nih an thlahpiak hna hi. Ha cucu nan van theih dingmi kha cucu ka van i chimh hna i atu cu zeidah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i minung tampi nih an zulh timi hi a si. Cucu Lai miphun Chin miphun ah kan theihter hna te. Cun hleilinak Matthai thawngṭha ngan pasarih i te a hme hleilinak kha kan van peh rih lai. Nunnak a phanmi lam cu te a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Kha a si ahcun Lai miphun, Chin miphun hna ṭha tein na hna rak tung. Nan hna rak tung u. Bawipa dawtmi fale hna zong nan hna tung u. Bawipa duh paoh khuasami hna nan hna tung u. Nan sining te ka van chim lai. Nan sining te, kan sining te Lai miphun, Chin miphun hna kan dirhmun kan sining cucu ka rak chim lai kha. Bawipa nih a kan chimter biafang te ngai ding ka van i sawm ṭhan hnga. Nunnak, nunnak, nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Kha ngai u law kan chimh hna lai mu. Lai miphun hna, Chin miphun hna, zoh, Lai miphun, Chin miphun hna nih ti Bawipa duh lomi pakhat hnu pakhat an tuah cuahmah lio ah hin ha ca ha mit ca mit an ti i anmah duhnak ṭha tein rak ngaihpiak ta mu. Hi zawn te hin ka nolh ti lo sual ah te ṭha tein rak ka ngaihpiak ding ka van i sawm ṭhan hna. Lai miphun hna nih te Lai miphun Chin miphun hna nih Bawipa duh lomi pakhat hnu pakhat an tuah cuahmah lio ah hin kha ṭha tein ngaihpiak mu. Ha caah ha, mit caah mit an ti i anmah duhnak a tuah duh lomi cungah ṭhihpheihnak bia a phunphun an chimnak an chimnak le ti chiat ni ṭhat ni kan in zohkhenh hna lai lo an ti lio ah hin kha hi tiang hi mah cu vial cu ka van chim duhmi si law nanmah nih nan tonmi kha rak zoh u. Lai miphun Chin miphun hna nan tonmi chungah khan rak i dawh cio hmanh u, rak dawh cio hmanh u. Nihin ah cun Bawipa nawl ngaih lonak hi an i chap thluahmah, a karh cuahmah. Lai miphun Chin miphun hna nih Bawipa ṭha, Bawipa ṭha te Bawipa duh lomi lawng tein tuah cuahmah. An tuah cuahmah tikah khan anmah sin i a ṭang duh lomi, anmah tuahmi a duh lomi hna Bawipa nih te Bawipa duh lomi an zulh tikah kha tikah an sin a ṭang duh lomi kha an ṭhihphaih cang hna. An ṭhihphaih hna nak kha phun tampi an um. Cu tikah cun kan i zohkhenh hna lai lo ti te hna an ṭhihphaih cang hna. Kha tuak hmanh u. Nunnak a phanmi lam cu ti nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi timi kha tlawmte lawng nan hmuh timi kha nan van pep khawhnak ding a maw kha chiat ni ṭhat ni te hna khan kan i zohkhenh hna lai lo timi kha ṭhihpheihnak a phunphun an tuah an tuah. Tuah hmanh u. Anmah lei i ṭan lo si ahcun anmah tuahmi tuah tuahpi lo ahcun te kha tikah khan ṭhihpheihnak khan hman cang. Tuah hmanh maw? Ṭhihpheihnak an hman cang. Cu a har maw? A har maw? Kut kan bi luh cu a har maw? Tuah hmanh u. Nanmah te nih khan atu lio no no Norway holh cun no bak si. Kha Mirang holh in now ti si maw? Kha tuah hmanh u. Kan thiam lo hmanh kan chim cang hi. A fak tuk atu lio bak hin atu lio kan tonmi bak hi nihin ahcun atu lio kan chim tikah hin thawṭha chim tikah atu lio atu no now kan ti kho lo. Na zul kan ti kho ti lo cu. Cucaah cun zei kan tuah ti hi nan i hngal kho lo. Kha zo dawtu pa nih an chimh chuahmah hna mu. Atu lio ah hin kan i zohkhenh hna lai lo. Nihin ahcun hi bantuk kan sin a ṭang duh lomi cu kan zohkhenh hna lai lo. Cu bantuk cu bantuk a si lai ti an tim vialte hi a harmi cu si cu. A harmi zeidah si? A harmi kut ka mi mi an si cu. Cucaah cun Bawipa duhnak hi vialte Bawipa duh lo nih an nun cuahmah lio ah hin Bawipa duhnak a tuah i ti a zulmi hna hi ti kut ka bi le ti a harmi cu a si ko kha. Cucu nihin ah rak rak ruat hmanh u. Nan van pemh cang, nan van theih cang. Tuah hmanh u. Ṭhatlonak an tuah cu Bawipa duh lomi lawng tein zulh cuahmah Bible ca a relmi paoh nih cun nan theih. Ṭhihpheihnak phunphun a um nan theih. Kha cucaah cun hi tuk i Bawipa nawl ngeih lo lio ah hin te Bawipa duhnak a tuah i a zulmi hna hi te kut ka bi le a harmi cu a si ko. Hi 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 hihi nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si a timi hi hihi cu nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu zeiti tlawmte lawng an si tiah a timi cu hi pawl hi pei si cu no now kha now Mirang holh zong kan thiam na lo in kan chim phahnak hi ṭha tein ruat hmanh u. Lungfak tein kan chim cu na sining bak kan chim, kan sining bak ka chim cu kha tuah hmanh u. Atu lio hin Bawipa duh lomi lam tlau cuahmah tuah cuahmah in mipi kha chat sawm nam chih kha Bawipa duhnak si lo ti a theimi hna zong kha ṭhih pheih thluahmah, ṭhih pheih thluahmah. Cu bantuk a pah ngammi hna, a pahmi hna, ṭhiat ni ṭhat ni kan i zohkhenh hna la lo an ti tikah aw Bawipa nih duhmi si lo, ai na kan zohkhenh lo zongah Bawipa nih a kan zohkhenh si le kan zohkhenh ko seh, a kan zohkhenh lo si le zei paoh kan ton ko lai a ti a timi hna ka dok aw nunnak lam a phanmi cu an si cu. Nunnak lam a har i a kutka a bimi nihin ah atu lio bak khi a phan, atu lio bak phan. Ha cucu nan sining te ka van chim te a fiang tuk ko lo maw? Kha fiang tuk ko, a fiang nan ka lihnak hi a fiang tuk ko tiah ka ruah ko. Ha chiat ni thet ni te a phunphun nan rak lak lai mu, nan rak ton ning nan lak lai, ṭhihpheihnak phunphun Bawipa duh lomi an tuah cuahmah i cucu tuah ve nan duh ti la lo. Cu tikah ṭhihpheihnak a phunphun tuah lai. Lih an chim thluahmah lai. Dothlennak te hna hin a phunphun lih an chim lai. Cucu Jesuh nih zeitik hmanh ah kan chim lo. Dothlennak tim lo. Bawipa nih ka nawl ngai u, ka bia ngai u law ka hal tuah u kan pek hna la ti. Nihin ah kan khual kan ram ram ṭhatnak ning hin hal tuah u ta nawl ngai u selaw pe lo ve kan um hnga maw? Min Aung Hlan anmah tein uk hna seh, nangmah nak an ṭhangcho deuh lai tiah a ti hnga lo maw? Jesuh nih pei ti ko cu ka bia nan ngaih si, ka nawl nan ngaih si ahcun nan ka halmi kan pek hna la ti. Asia kan khua le kan ram kha Bawipa nangmah duh ning tein kan hruai vila Bawipa tiah ti u selaw pi lo ah kan um hnga maw? Nihin ah kan lungthin zeitluk dah chiat? Zeitindah Bawipa na kan pek khawh lai? Bawipa bia ngaih lo ha ca ha bak kan si cu. Mit ca mit timi biakam hlun khi nan hlo rih lo cu. Cutluk i hruaitu kan neih rih lomi hi kan khua le kan ram khi nan khi rak kan hruai law na kan that dih ko lo maw? Ha ca ha nan ti, mit ca mit nan ti khi tuah hmanh mu a fak tuk fak tuk. Hihi Bawipa nih a kan chimter tikah hin khi zei kan ti lai? Nan sining bak kan chimh hna tikah hin ṭha tein khua ruat hmanh u, khua ruat hmanh u. Bawipa duhnak ṭha tein kan chimh hna tikah hin cucu ṭha tein ruat hmanh mu. Nihin ah CNF CNA te CNF CNA kan pale hna CDF te evangelist pastor hruaitu hna mipi Jesuh nih a kan fialmi si lo cu. Hi dothlennak nan tuah hi zum lotu Jesuh bia a ngai lomi kan siangpahrang le bawi ah ai chia lomi hna duh paoh khuasami hna ka ṭhawng ka ṭha ai phorhlawmi hna rianṭuan ning si cu nihin ahcun hlan zongah CNF CNA kan pal hna nih hin ralkap hi bia dothlennak i kah i nawn si loin cabuai cung biaruahnak ti bak in dakaw an rak thawk ko cu. Nihin ah evangelist pastor santlaih lo ruangah daithlan tuk ruangah pastor Khrihfabu hruaitu hna sual ruangah palh ruang bak ah si cu. Nihin ah hin cucu palh ruang a si ko mi kha nihin ah cun lih an chim riangmang i kha an i thawhter hna thi lo ding zong thih thluahmah to a fak tuk lo maw fak tuk lo maw? Cucu a fak tukmi thil hin si ca hin hihi ṭha tein rak ruat hmanh u. Kan khua uktu hruaitu hna zong si u cun khua uktu ram uktu tiang hna zong ṭha tein rak ruat hmanh u. Hi kan chimhmi hna hi Bawipa bia chung i Bawipa nih a cawnpiakmi an si ca hin ṭha tein atu a kan chimhmi hna Jesuh bia cu Bawipa Jesuh siangpahrang nan ser bawi nan chiah ve ko si ahcun nan i tu lai i ai teitei paoh thluachuah kan pek hna la ti si lo cu. Cucu harnak kan ton thluahmah mi te hna hi zeitluk in dah zei thei lo te Bawipa nih mithah kan fial lomi mi thahnak te hna nunnak kan pek lai ramca kan pek lai ti te hna hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi si ṭung lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si ṭung lo. Keimah ca pei nan nunnak nan pek lai ti ko cu thi ah thi nun ah nun tiah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak ko cu. Nihin ah amah nawl ngeihnak tu hin thi le thi tin kan nunnak cu he chet tiah Bawipa mithmai kawl le a bia ngaih dingah khan he chet kawl tuah hna usih law zeitluk in dah kan duhmi federal te hna hi Bawipa nih thei lo maw? Mah tein uk ve hna seh ṭhangcho hna seh law zum lotu hna nih zeitluk in dah ka fale an ṭhancho ka tuahpiakmi hna hi an hmuh lai tiah a kan tuahpiak hnga lo maw? Tuak hmanh u. A kan tuahpiak hnga lo maw? Zei ruang ah dah a kan tuahpiak lo timi kha nan van dawi lo. Bawipa sinah ruahnak hal um ti lo. Bawipa mithmai kawl um ti lo. Bawipa nih thlahpiakmi bia ngaih nan duh ti lo cu. Cucaah cun pei nihin ah zei kan tuah ti hmanh nan hngal lo cu. Kan fim tuk nan ti ko nain nan fim lonak hi tampi kan chim cu. Kan fim lonak mu hi vialte hna hi Bawipa bia pakhat hmanh a kan cawnpiak mi lo cu. Rehlur te hna hi thluachuah hmuhnak ah nan ruah. Ral teinak ah nan ruah. Lehrul te hna cu ral teinak maw si? Tuah hmanh u mu. Thluachuah hmuhnak maw si? Atu ah hin thazaang ṭhawng law tei ko u. A bianabia tei ko u. Zohhmanh, Bawipa nih thluachuah an pe ti hna la lo. A ruang cu an fialmi hna si lo. Nan lungthin nan ruahnak kha thluachuah a pe ti lai lo i nanmah le nanmah nan i tawng ṭhan lai. Na mi kha harnak nan pek thluahmah hna lai hruaitu hna nih. Cucu zeitluk in dah ṭah ai hramnak a chuah chin lai. Tuak hmanh u. Cucu dawkaw fimnak nih a phan lo ee. Fimnak in Bawipa rian zong hi kan ṭuan ding si lo tiah ka ti lengmang cu. Vawlei fim cawnnak Reverend ṭha minung nih peknak cun rian hi ṭuan sawh hlah u. Nan rian te kal ko u. Nan rian te ṭuan ko u. Dak nan si dak ṭha hmun a sok ko u. Bawipa sinah a ṭhan lo i pe hlah u law kan ti tawn khi. A sawhsawh si lo cu. A si lo cu. Phung le phai i peknak, Bawipa nih peknak khi um seh. Cun evangelist hna zong, pastor hna zong nan theih ding cu Bawipa nih a rak an auhmi nan um si ahcun zei ruang dah nan pial? Hi rian ṭuan ding zei ruang dah nan pial? Cawnpiaktu ding nan si lo maw? Tuah hmanh u. Ṭha tein kan ruah dingmi nihin cu ṭih a nung tukmi a si caah hin ṭha tein ṭha tein ruat u, ṭha tein ruat u. Ṭha tein ruat mu. Matthai Mathai a ngan pasarih te Mathai thawhṭha ngan pasarih 21 in 23 zong kha a timi cu atu nai kan van chimmi kha Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut lai lo, an lut dih lai tinak a si lo tiah ti cu. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha ti an lut lai tiah ti cu. Tuah hmanh u law vancung khua i a ummi kan pa duhnak cu nihin ah nan tuah bak lo cu. Khrihfabu zong nih an tuah lo i nihin ah kan khua le kan ram zong nih an tuah lo cu. Atu nai kan chim kha ka bia ngai u tiah ti. Asinain zeitluk in dah kan khua le kan ram khi nan theih khawhnak ding ah mu, nan theih khawhnak ding ah zoh hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna khi ṭha tein rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u, ṭha tein rak ruat ka zawn te ka van peh ta rih lan tiah khi zei kan ti la, vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo ti. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Lai miphun hna, vancung i a ummi kan pa duhnak cu nan tuah ṭung lo kha. Ṭha tein mu, nan tuah ṭung lo kha nan sining ka van langhter ṭhan. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim hna, na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna an ti lai tiah ti kha. Ṭha tein Bawipa rian ṭuantu hna zong, ṭhawnnak a rak i kan vialte hna zong ṭha tein rak ruat u. Ha, khi tikah ti annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo, kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna tiah kan ti hna lai tiah ti bak kha. Cu si ca cun Bawipa rianṭuantu hna nan van theih cang. Nihin ah cun zeitluk in dah vancung i a ummi kan Pa duhnak an tuah lo i Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hrim nih nan pa duhnak, nan pa cu khuachia fa kha, khuachia kha a si i ti, nan pa duhnak kha nan tuah tiah a timi nihin a lai nawnnak phaisa chawva zeizong vialte mathah rianṭuannak vialte nan ṭuanmi vialte hi nan pa duhnak cu so vancung khua i ummi ka pa duhnak si lo. Nihin ah van le vawlei kar i ummi nan pa duhnak cu nan pa rianṭuannak kha nan zulh cu. Cucaah cun cu chung i kir ding kha Bawipa nih an thlahpiakmi hna si timi te zong kha rak thei u timi te kha. Lai miphun hna, zoh kan chimhmi hna nan theih khawhnak ding te hin mu, Lai miphun hna, kan khua le kan ram, ramchung ramleng a ummi hna nih zeitindah kan nun ti, kan nun timi hi nan hngalh khawh, nan hngalh ṭung lo te. Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi nih kan nunning le kan tuahmi hna le kan zulhmi lam hna hi te nan hngalh khawhnak dingah Bawipa nih a thlahmi prophet hna, Bawipa nih a thlahpiakmi hna prophet hna nih an chimmi khi va ngai law va rel, Thiang Thlarau bawmh va hal. Mah cucun kan khua le kan ram, ramchung ramleng na ngeihmi le na relmi kha va zoh hna law cuai va thlai hna law dawtu pa a rak um i a rak kan chimh ko timi hi nan theih hrimhrim lai timi te kha van i chimh hna ka van duh. Atu caan hi tuak hmanh u. Atu kan caan hi, atu lio kan caan hi no now tiah ka timi hi chunglei in hlan ahcun chunglei in lungthin i remh i lenglei ah a kalmi si cu mu. Atu cu no now lenglei in i remh in chunglei ah kalmi si timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Nihin ah evangelist pastor hna zong ṭha tein theihter kan duh hna. Bawipa fale Bawipa duhdawtmi hna rak ngai u, rak ngai u. Atu lio kan caan hi lenglei in chunglei ah rep in a kalmi kan si timi theihter kan duh hna Bawipa bia. Chunglei a remh in kan ti cu mu. Lenglei hi atu cu no lenglei in a remh i nihin ah kan lai nawnnak thahnak vialte hna chunglei in a ra tiah kan chim lai nain hi kan thah kan nawnnak vialte hi kaltak mak kha lenglei hi kaltak, lenglei hi kaltak, chunglei i remh ding kha Bawipa nih kan duhpiak mi si timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Cucaah nihin ah evangel pastor hruaitu hna, Khrihfabu hna, mipi mah cun kan khua le kan ram, ramchung ramleng a kan hruaitu hna, mah cun a kan hruaitu vialte hna mu mah cucun CNF CNA kan pale hna CDF kan unau kan falte kan falte hna zong ṭha tein rak ngaih piak u. Bawipa Jesuh a zummi nan si ahcun Bawipa Jesuh a zummi Pathian fa ka si, zumtu ka si, Khrihfa ka si nan ti ko si ahcun dawtu pa nih nihin ah kan chimh ṭhan hna. Nihin ah kan chimh hna. Hi Jesuh bia hi nan theih lo caah hihi chim hna law tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a ka chimtermi si timte kha van i theihter hna ka van duh. Mah cucun nan theih dingmi cu Hika zawn ah hin hen lam ah a kalmi cu a kau i a fawi i minung tampi nih an zulh tiah ti cu mu. Cucu pei ka chim tawn cu Matthai thawngṭha a ngan 20 ah a donghnak te 20 ah khan chungah khan a donghnak te a timi cu zeidah ti khuachia le ti a vancungmi hna ca chiah timh a simi zungzal mitlo mei chungah kalter hremter kalter an si lai e tiah ti cu. Cucaah cun pei nihin ah hi lam ah kalmi lam kha cu pa chiahnak khuachia pa le a vancungmi hna chiahnak ding hmun ah cun cu pa nih cun rian an fial hna i kan pa rian ṭuan loin kan pa duhnak zul loin tuah duh loin dawh cu khuachia le a vancungmi hna cai chiahmi a kaumi lam cu Bawipa Bawipa ti pa i cu lam ah cun kalpi khan timh hna. Cucu nan thei lo i nan sining te bak khan he chat tiah Bawipa nih a chimter. Sinain nihin ah evangel pastor hna nih an i dawt ṭung hna lo, an i chimh ṭung hna lo. Tuah hmanh u. Hi nan tuah cuahmah mi hi lenglang i a kal cangmi hi chimh le cawnpiak an ṭung lo. Cucaah cun dawtu pa Bawipa nan thlahpiak hna i an chimh hna tikah hin zeidah nan tuah lai? Kir ko u ca, cenceo nan phan cang hi mu. Bawipa hi a ra dengmang cang. Ṭih a nung tuk cu. Zoh hmanh u, caan donghnak kong he a nainak kong he an chim cuahmah. Asinain kei nih ka chim duhmi cu nihin bak si ko, seh kan bak si ko. Bawipa ra lai seh kan ah. Zan ah ra lai seh kan. Tuah hmanh u, zan a ra lai, atu a ra lai. Kan nunnak hri a lak i a thaw kan chuh si ahcun a nih ko lo maw kan ca? Cucaah cun caan dongh hi mifir bantuk in ka ra lai ti. Asinain hi nak in ka kalpi deuh mi kei cu atu bak, atu bak. Tuah hmanh atu bak in na nunnak an lak piak law meithal hin nan kai kho la maw? Hriamnam hin nan kai kho la maw? Pathian pennak chung ah cun nan lut kho lai maw? Hika nun chung i vawlei ah Pathian pennak chung luh kha van chia ta rih u. Bawipa nih ra lai i an lak piak hna law na meithal he na um lio ah mi thahnak lungthin he na um lio ah na rianṭuan ni lenglei bak i hi tluk sualnak chung lenglang nan tuah cuahmah mi hi hi bupi ah hin rak ra selaw na thawn lak piak selaw tuah hmanh nunnak in lak piak selaw zeitindah na kai lai? Zeitindah a mi mi chungah cun na luh khawh lai? Tuah hmanh, meithal he vancung ah nan kai kho la maw? Tuah hmanh u mu, ruat hmanh u. Bawipa cawnpiaknak a si lo cu nihin ah pastor hna nih an i hlen tuk hna, an i hlen tuk hna. CNF CNA kan pa hna zong, CDF kan unau tete hna zong, kan fanau te hna an i hlen tuk hna cu nawl ngaih an duh lo, an i hlen thluahmah hna. A fak tuk. Cucaah cun fak lungfak tein kan chim lengmang mi te hi zeirel lo maw kan um ko lai. Nihin ah evangelist pastor hna zong ṭha tein hruaitu si cu kan duh tuk na tein nihin ah kan nun chung hin Bawipa kan ṭih lo, Bawipa duh ning in kan nun lo, mipi zong kan hruai hna lo si ṭihnung tuk tuk ho. Nihin ah hin vancung khua khin a bana bia kai hna u si law atu ah evangelist pahnih thum te zong hei kai ve u law a bia bia mu vancung khua khin bawi ṭhutdan kha a kan chiahpiak lai i nihin ah hin hmunphiak te hna nan cang ko la cu, ek ruttu te hna nan cang ko la cu. Nihin ah cun tlawmpal tein ka van peh hlei la mu, a bia bia ka van chim hna la mu. Vancung khua hi kai hna selaw Bawipa duh ning in kan ṭhut kan ni lo, cawnpiaknak zong kan hman lo si ahcun vancung khua rian an fial thluahmah te hna lai, rian bawi te hna a chiah te lai i Bawipa Jesuh nih bawi te hna ka chiah lai i tuah kha tuah, ek va rut tiah in ti hna ning law nan celh te hnga maw? Kha tuak hmanh u, a bina a bina kan chimh hna mu. Cucaah cun dahawng Bawipa duhning in nihin hi zei lio caan dah kan dirhmunpi si no zei lio caan dah si atu hi timi zoh thiam in kal thluahmah ding a si ee timi te khi nihin ah Bawipa nih a kan chimter mi te khong si ca khan nan kalnak lam hi hell lampi si ko cang ca hin hell lam in canceo ah nan kal cuahmah hna tu hi nan kal cuahmah i rak kir u tiah Bawipa nan auh hna. Rak kir cang u law tiah Bawipa nan auh hna. Cucaah rak kir u, nan pa kha kaltak u, ma u, hlaw u, kaltak u. Nan pa taktak sinah kir u. Amah bia ngai cang u tiah a kan duh ca khan an duh hna ca khan nihin ah kan chimter mi si timi te kha Bawipa Jesuh bia ka van i theihter hna. Hi ngaitu vialte sinah seh, kan pale vialte hna, a lamkip kan pale vialte hna nih Bawipa lam lei tu ah mipi zong a kirpi mi, mipi chung zong in Bawipa lei ah aa kirmi kan si khawh nakhnga Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.